passe une partie de nos vies à vouloir mordre l'avenir, comme si demain détenait une revanche à prendre. Puis un jour on regarde derrière nous sans prévenir et on comprend que le bonheur vivait peut-être dans l'avant. Dans ces années où le temps semblait invincible, où une soirée d'été brûlait comme un serment éternel, quand le monde avait encore la taille de nos défis et que chaque horizon criait d'aller toujours plus loin. On ne possédait presque rien, mais tout frappait avec plus de force. Une conversation tard dans la nuit, un trajet sans trajectoire, une chanson surgit au moment précis. Et cette sensation brute que la vie se lançait vraiment. On regardait l'avenir avec une confiance féroce, pas parce qu'on savait où aller, mais parce qu'on jurait encore que tout était possible. Et peut-être qu'au fond, c'est ça la jeunesse hurlée avant de comprendre. On pensait que les gens resteraient, que les endroits tiendraient tête au temps, que certaines promesses étaient trop vraies pour s'effondrer. Mais le temps ronge tout discrètement, sans faire de bruit, comme une mer rageuse qui finit par broyer les traces sur le sable. Puis les années passent et on réalise que les souvenirs ne reviennent jamais seuls. Ils ramènent avec eux une version de nous-mêmes, une façon de défier le monde, plus directe, plus impulsive, moins docile aussi. Parce qu'en grandissant on apprend énormément, mais on étouffe parfois cette capacité à être frappé d'émerveillement. On remplace les questions immenses par des réflexes, des rêves ouverts par des horaires serrés. Et sans le vouloir on devient sérieux dans un monde qui accélère sans cesse. Pourtant il suffit parfois de presque rien, une odeur dans l'air, une vieille photo, le silence tendu d'une rue la nuit, pour revoir cette époque où tout vibrait, même les choses ordinaires. On oublie souvent que les plus beaux moments ignorent qu'ils sont les plus beaux. Ils surgissent simplement, sans éclairage, sans prévenir. Et ce n'est qu'après qu'on leur donne un poids immense. C'est étrange finalement, on avance toute notre vie vers l'avenir, mais les instants qui nous sculptent restent plantés derrière nous. Et peut-être que la nostalgie, ce n'est pas vouloir revenir en arrière, c'est juste tenter de reconquérir la manière qu'on avait autrefois de mordre dans le monde. Cette façon de croire qu'une rencontre pouvait tout renverser, qu'un départ ouvrait forcément quelque chose de vaste, que la vie ressemblait encore à une promesse plutôt qu'à une suite de jours qui s'alignent sans broncher. On avait peur parfois, mais cette peur avait quelque chose de brûlant, parce qu'elle avançait avec l'envie, l'envie de découvrir, d'aimer, de partir, de devenir quelqu'un. Aujourd'hui on connaît davantage de choses, mais on regarde moins souvent le ciel. On répond plus vite aux messages, mais on parle moins violemment vrai. On vit entouré de connexions, et pourtant certains silences grondent plus fort que jamais. Alors parfois je me demande si grandir consiste vraiment à avancer, ou simplement apprendre à dire au revoir à certaines versions de soi-même, à ces rêves immenses, à cette innocence à peine visible, à cette manière d'attendre demain avec impatience, comme si quelque chose d'extraordinaire allait forcément éclater. Mais malgré tout, il reste toujours une trace de cette époque en nous, une lumière faible mais obstinée, qui refuse complètement de s'éteindre. Et peut-être que devenir adulte, ce n'est pas oublier qui l'on était, c'est réussir à continuer malgré le choc du